Hi friends, welcome back to my YouTube channel. I hope nrao joto no kaham tongpai khna. So friends, dunia wo joto brouh no income khe ou, arpho income keksu kha siya. How many types of income nrao si ou de? Si ou pho, siya pho, bo video no nai di, bo video no naipai hing khe nrao sinai income koita types ka. So, ndi chung silai nai income ka ou two types. Keha khe active income, tre keha khe passive income. Phai di hing khe chung bo active income bai passive income ni difference nailai nai. Brang knoi ni bsing yo tma difference tong, ang nang no tini bo video ni bsing sa khnari nai. So nang aini channel wo poila hing khe channel wo subscribe khe di, hing khe bell icon no on khe di, bodei khe interesting video mai sonma wo panda ou. So friends, phai di hing khe chung poila wo active income no skang silai nai. Active income khe nung samung tang khe income mai nai, samung tang khe income mai ya. For example, ang nang no keha example ri ye sa khnari nai. Nung keha government job ba private job wo chakri khe ou. Nung abo chakri wo regular nung office thanng hing khe se nini per month wo keha fixed salary income phai nai. Nung, for example, nung klungsa ong ye, nung mahasu problem ong ye, nung or office wo thanngmai ya hing khe nini salary cut ong nai. Abo no khe chung hing ou active income. Ang tre keha example ri ye sa khnari, tre keha taohsa easy khe. Nini keha dukan tong ou. Nung aro dukan no watoi rao phai ye, jekunu problem ong ye nung dukan open khe mai khe se nini income phai nai. Dukan jodi se nung open khe mai ha si hing khe nini income phai ya. Abo no khe chung active income hing ou. Mane nung time ri khe se income phai nai, nung time ri mai ya khe income phai ya. Abo no khe chung active income hing ou. So friends, I hope nang mchi khna active income ma. Phai di hing khe friends, taoh le chung passive income no silai phi nai. Passive income khe nung samung tang pho income phai nai, nung samung tang pho nini income phai ye tong nai, abo pho lifetime. Phai di brekhe chung abo no sa mchilai nai. Suppose nung keha mphang kaiha, abo mphang kai pho nung poila wo nung abo no, abo nung mphang chara no nung tui ma lu nai, nung bung no sar ma ri nai, je mphang toi ya ha ni, je mphang bthai thai ya ha ni nung abo dei khe bung no care khe ma tong nai. Hoito bung abo 5, 6 year, 7 year abo dei khe nangmai ou. But bung jokhon bthai ri ye thanng nai, abo mphang jokhon tor ye, lau ye, mphang bthai ri thanng hing khe bung abo mphang no nung tre le care khe ni nang se ya asuh, bung bini jora wo khe bung every year no nung no lifetime no bthai chári ye tong nai. Bo no khe chung passive income hing ou. Tei keha example ang nang no short khe sa ye khnari nai. For example, nung keha building tang ha, keha nini flat tong ou. Flat, nung flat tang pho nung sa kosto khe ha, nung poila wo sa hard work khe ha, flat tisa ha. But nung yakgu khe abo flat wo nung bara ri ha. Jokhon nung bara ri nai, every month no nini income phai ye tong nai, lifetime nini income phai ye tong nai abo flat ni through. Bo no khe chung passive income hing ou. I hope friends, nang joto no mchi khna passive income ma. Hing khe friends, nang India ni number one rich person Mukesh Ambani no to sini khna. Mukesh Ambani khe Reliance ba Jio company ni owner. Hing khe friends, nang Mukesh Ambani no waiha suh Jio sim pha tongmo rao de no, I think nuh ya na. Arpho bung koti koti income khe ou, per hour, per day bini crore crore income phai ou. How? Because bung keha system create khemo ni baoh ye. Abo no no chung passive income hing ou. Hing khe friends, chung taoh le nang si khna income keksu ka, income two types ka ou, keha khe active income, keha khe passive income. Friends, nang bo two types income ni sing yo mtui no chá yag nang comment box wo comment khe sakhnari di, hing khe channel wo ta hing khe channel subscribe khe di, bell icon on khe di, bo ni tre buskang wo video mai sung wo panda wo tini jora le asuh no, next video malai phi nai.